Hasalo Lukjaka Asharambari Halahali constituency Tipra Mothani Adong Rok kami habai Greater Tipra ni kok pirmani tei pustar thepmani rok Sini bubakaran bubakaran Tipra Motha amno tei chung kok pinai thayo gainor to Tipra Motha ba bubakaran ta chini chukya ore pore jaram se amanu ya chuba mane nok na kana dum na gabon chung tini pini bubakaran jata imang amno chini bobishot ba chini Tinang, chung bahikai baciwai bacini oksito ni bangai bahikai baciwai thanani amni bangai botini bobo abe phika chuna thanja khainani te o thanja ka budike khainai chini amono te kaisa kotor khai chini khanu te sanu bo amna ni no chung english kok Greater Tipra Gabono Tipra no Greater Tipra no bo tabuk gobang khai chini je boro rote bo gobang jaga ro tongo abai boro no khabai bin dabi jemon nonnogor hai jaga ro nini obai nogor hai jaga ro krishnonogor hai jaga ro te abai gobang ma ai nga sam hele kendi jaga ro gabai gobang jaga ro chini boro ro te bo tekto tongoyo abro no bo khabai jono thanja khane le gamangai no non thani chini gobang mung non thani chini koimung no chini ni jata chini bobishot bini imang Ada mungkin orang jatuh nak bina support kaya bina logi riway, nara buskan salam na bubakrana, buskan cong mari coba wana hinai nani tanya asa kayo, gendo orang kamu nanda coba wana hima tamu, coba wana beli na, kaya wana kan je samu bini je emang cini Tipra sarang je tanja kaya ni, nara ni hasil bandau ni coba mung, kaya bagian ni cini para am cini takut buku orang nara buat cini bubakrana je emang bini je kok. Cini borong naja hamzang wani bini hamzang wani nokte para rogo am tiro go bina mangai nok cini kobong mong nok kija kobong baca tuna asam hambai mulai do kul baca tuna imang cini Tipra sani bobishot cini Tipra saro no baikai bini jungjala hite te cini mantai soktai joto je jungjala chung klai tongmani obabu klai tongmani oja te chuna budi ke rokha khane ni bo amogai tini songjaka cini Tipra saro thanja khane mogai o thanja ka Tipra Motha bisitui cini je Tipra saro Jono thanja ke kaise jaga wa jono chobai khainani jata chini mantai soktai chini mantai chung direct nanani bini bisite ge chung tini jaga nogai makha bubagra saka bo tini Tipra na support khika haipan bhakta kotor khai support khika jata chini agini hati chini Tipra sar tongai themani amri magai tep kotor Greater Tipra of bini dabi tabok te bini dabi na chung joto samoton khai tini bini kok thaina chini para joto chini buma bufa kaka mama te para ni chini bini kok thaina chung pusok na hinai para tab gurang lai tongo tini mahaikai nang para phaicho bika Asharambari ni under klaijak Asharambari Halahali ni under klaijak Gopalnagar disiblis korbo basibari disiblis chung sabaika amgai nung bubagrana tam puti kawrok kisana ba bubagrani samuna nang bahai matong babus ngargo bubagrana tam puti asa khai babus khane chongmari wa bubagrana Tipra Motha di bojoyung nai nang puti tam wansu Joyang kan ini tak akan jong. Bubagra kita nama cuma bubagra ni samuro nung kira kana ka bubagra sam khai jong mara bunya tujar nang coba mara abar kira kana ka. Kana ka coba. Okay, amro chung tini bubagra je kokter na chung nang ni bisingo bubagra tam nai chini bangai. Botan bogai tini thanjani phai amno chung nang ni bisingo bini kokter no pin na ni phayo amno no je amno buskan sala anor joton thani chini koimong jate chung joton jora rikha Mobile set file chini bubagra bisiti chung thanja khayai bini bisiti ke chung chap jagai bini naharmong chini Tipra saro na thanja khai chini Tipra saro baikai joy khai buskango ago gitlana bini abon naharmong amo chung chini bini kokthai na chung pin na nang para ro khai eda nang bere bari mamangai tei amai kana no bo buskan sala chini bubagra logiri wai bubagra support khai ni chung nang chini kobong